Дэ езыхэм къэдгъэхъура и джэгуакӏуэ къыдощтэ ахъшэ идотри. А джэгуакӏуэр къокӏуэри, мис модей мо троным дей исын хуей щӏалэгъуалэр, жеӏэ. Ахуэдиз цӏыху нэхъыжьыр къащӏэплъу. Зэрыщытын хуейр жызыӏэр къакӏуэра? Къакӏуэра, Гуфӏэгъуэр зей унагъуэра? А къакӏуэр зэ жиӏауэра ар, зыщӏыпӏэ дей. Ар а хъыджэбз цӏыкӏуми зригъэщӏа дэкӏуэнум, а къэзышэну щӏалэ цӏыкӏуми зригъэщӏа. Аращи, абы я местэр ящӏу щытщ, здэщысын хуейр. Хьэлэмэт-ӏэ. Куэду фӏы, къэпшамэ куэду фӏы, махуэ Тхьэм ищӏ, удэкӏуамэ куэду фӏы, насыпыфӏэ Тхьэм уищӏ. Дэ ди хабзэр ди ӏэкӏэ а утыкум дей щыткъутэмэ, ахуэдиз цӏыхур къоплъу мазэ мазитӏкӏэ, ауэ урамым сыкъытехьауэ цӏыхум езгъэлъэгъуам сэ си щхьэкӏэ сфӏэемыкӏут а мо нэхъыжьхэм саӏуплъэнуи. Ар дэ догъэкӏуэд, зыми игъэкӏуэдым ар. Дэ ди зэманым ауэдэу щытащ. Дэ дгъэкӏуэдыжурэ ар.